dy fywyd personol yma, Joe, sut wyt ti'n setlo yma mewn dinas mor fawr erbyn hyn a mewn clwb mor enfawr? Dwi'n meddwl oedd y dwy ffactor yna yn peth i fod yn hollol onest oedd yn anodd i ddechrau. Cyn cyrraedd Lerpwl oedd ni wedi bod yn Abertawe at ni am oedd mlwydd ddod, felly oedd llawer o newidiadau. Wrth gwrs oedd angen symud yma hefyd. Ond erbyn hyn dwi wedi setlo nawr. Dwi'n hapus iawn gyda'r bywyd personol ac dwi'n meddwl mae hwnna'n gwneud llawer o gwahaniaeth pan chi'n mynd allan i chwarae pêl-droed hefyd. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng bywyd mewn dinas fel hyn a bywyd lawr yn Sir Benfro? O ran pêl-droed, dwi'n meddwl yn Lerpwl yn enwedig, mae pawb yn caru'r pêl-droed mor gymaint. Mae'n anodd felly cael bach o brifo, felly dwi'n edrych ymlaen i fynd nôl i Sir Benfro, wrth gwrs gweld fy teulu fi ac cael y siawns i ymlacio. Lle fyddi di'n Nadolig? Yn anffodus, bydde ddim yn cael y siawns teithio nôl i Sir Benfro, ond fydd y teulu'n teithio lan yma i weld fi ac yn dod â cinio Nadolig efo nhw i ti gobeithio? Dyna'r deal. Felly dwi'n edrych ymlaen i gweld pawb, gweld y holl teulu. Ar yr un pryd mae angen wrth gwrs canolbwyntio ar y gêm sydd i gael ar Boxing Day. Sut brofiad oedd o i fod yn rhan o dîm nath synnu pawb falle a sgorio gymaint o goliau? Oedd yn profiad gwych o ran personol. Dwi byth wedi bod mewn sefyllfa fel hynna. Dwi'n chwarae dros clwb enfawr fel Lerpwl tuag at brig y tabl, felly i ennill mor gymaint o gemau, sgorio mor gymaint o goliau fel tîm. Oedd yn teimlad gwych. Nathon ni synnu llawer o bobl, dwi'n meddwl, i cyrraedd y fath yna o safle, ond i fynd mor agos i ennill y teitl. Ac falle just ddod oddi wrtho yn y ddwy gêm diwetha. Oedd yn siom wrth gwrs ac oedd yn haf weddol hir. Dwi'n meddwl oedd y cymryd falle bach allan o'n ni ar ddechrau tymor yma hefyd. Mae'n siom, ond y peth pwysicaf yw mae gyda ni chwaraewyr i gwella ein sefyllfa ac ni'n edrych ymlaen ddechrau y flwyddyn nesaf i cymryd y cam nôl unwaith eto. Gai ofyn i ti am cyngrair y pencampwyr. Ges ti dy gêm gyntaf yn erbyn Real Madrid yn Anfield tymor yma. Sut brofiad oedd hynny? Teimlad gwych. I chwarae mewn tournament fel hynna. Dwi wedi fod yn breuddwydio i wneud hynna ers o'n i'n plant bach, plentyn bach, sori. Yn anffodus, wnaethon ni colli'r gêm o 3 gol i ddim, ond wrth ystyried wrth gwrs pwy ni'n chwarae. Dyw hwnna ddim mor gymaint o siom a colli gemau eraill. Gyda Lerpwl, does dim llawer o gemau fel hynna ble chi yn gweld y safon yn fynd lan, ond dwi'n meddwl yn y ddwy gêm yn erbyn Real Madrid yn amlwg dyna tîm sydd wedi cael llwyddiant. Wrth gwrs tymor diwethaf nathon nhw ennill y Champions League ac gallwch gweld, dwi'n meddwl, y conference sydd i gael gyda pob chwaraewr yn ei tîm. Ti'n sôn am dy freuddwydio fel plentyn bach. Sut brofiad oedd mynd i'r Bernabéu wedyn? Bydd hwnna, dwi'n meddwl, yn aros gyda fi am gweddill fy oes. I chwarae mewn stadiwm fel hwnna gyda mor gymaint o hanes yn erbyn chwaraewyr fel Ronaldo. Wrth gwrs, y siawns i chwarae yn erbyn Gareth Bale yn y Bernabéu. Rhywun dwi'n nabod yn dda iawn a chwaraewyr eraill. Oedd e'n enwedig yn diwrnod i cofio.